Norok bo bisini bwswk tei tini norok party sile, norokni je songgothonni aro o misil thanai. Belai no hambai chini media friends no. Chini bisi hwnkhe Ramchandrapur bisi, 29 Krishnapur assembly bai khobjak. Hwnkhe chini Ramchandrapur bisi chwngno order rohorkha chini district theke chwngno meeting khlaiwi 200 jona borok target khe rohormani si chwng tini 1000 ni borok lai thangkha. Chwng tabuk gari khulok ya wngwi chwng tak teibo gari arrange khlai lai tongo. Chini aboni bagwi chwng tabuk kaisa gari arrange khlai lai tongo ta. Emne baksa thangkha nongni gari? Chwng baksa lairi rohorkha, hwnkhe baksa thangkha eko tei tak tongo ta, tak chwng thanai. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang 29 Krishnapur assembly ni block president YTF.